Bavyeyi, iyo umwana aronkeje incanco zose kandi ku gihe, araheza agakurana amagara meza. Ati kwemerera amashyirahamwe ni kimwe, ati none mukurikirana gute ayo mashyirahamwe? Ivuka ry'amashyirahamwe ni nk'ivuka ry'umwana. Ntabwo uwo munsi waca arabaye umugabo canke umupfasoni, birafise iyo bice. Ishyirahamwe rikiza kwiyandikisha, twe ico turifasha ni kugira rivuke, ryemerwe imbere y'amategeko. Rero rihejeje kuvuka, riraheza rigatangura rikisuganya, rikarondera ibya nkenerwa byose, byaba ibikoresho canke amasoko, kugira ngo bitangure gukora. Rero cane cane izo mpapuro tuba tubahaye zirabatuma bashobora gutangura gukora, bashobora gutangura kurondera amasoko kugira ngo bashobore kugurisha canke bakore ibyo bategerezwa. Gukurikirana rero abo bantu, cane cane dukurikirana twe cane cane, novuga nti abagwizatunga nibaza ko boba basumbuye gatoyi n'abari hagati, ariko hariho ibindi bigo vya leta bisanzwe bikurikirana aya mashyirahamwe yavutse ku munsi ku munsi, kuko nk'ikigo OBR cose gitegereza gukurikirana ko aba bantu bungutse canke bahombye, kugira ngo kibatoze amakori ku mwaka ku mwaka, canke rya kori nduzagaciro TVA, kugira ngo bashobore kuriha ku munsi ku munsi. Aha rero nta makenga ahari. Nivyo, amashirahamwe aravuka, ariko sinovuga nti arakura yose ku rugero rumwe. Hariho ayatera imbere n'ingoga, ayagenda buhoro buhoro, hariho n'aya novuga nti arapfa, arahera akiri matoya. Ibi rero n'ibisanzwe, kuko ibintu by'urudandazwa nuko bimeze. Hagira abatera imbere n'ingoga, hari abagenda buhoro buhoro, mbere n'abo byangira. Ariko igikomeye cyane ni uko tubona yuko abantu mu by'ukuri bariko barashinga amashyirahamwe, barashaka ku mashyirahamwe, mbere no ku giti cyabo bariko barinjira muri business, bariko bararondera ingene bo kwiteza imbere. Iki nico gikomeye cyane. Novuga nti indicateur ikomeye rwose si ukumwe nakora cyane cyane, ukumwe abantu bahurumbira gutangura kwiteza imbere bo nyene, baciye mu mashyirahamwe yabo canke ku giti cabo. Bavyeyi, iyo umwana aronkeje incanco zose kandi ku gihe, araheza agakurana amagara meza.